Right, cawl. So, broses pob cawl yn y marn ni, chi'n mynd i creu heina o blas. Okay? So, mae'n bwysig iawn i dilyn broses iawn. Okay? So, gynta, winwnsyn, dys i torri'n fan. Bydwch yn bod yn rhy gofalus o hwn, achos chi'n mynd i blendio fe ar y diwedd. Os nad ydych chi'n mynd i blendio fe, gymrydwch eich amser. Okay? Right, So, mi hwnna'n winwnsyn ni i sosban. Sosban ar, chi'n mynd rhywbeth a sosban eitha drwchus, bydwch chi'n defnyddio sosban i tenau, neu mae'n mynd i cytio a losgi, okay? Nes mae'n losgi, chi'n mynd i colli'r cawl. Okay? So, twtch o olewydd mewn at hwnna. Ac yna cig moch sydd i fygu tro yma, so chi'n mynd i'r blas na i fynd trwyddo'r cawl. Wyt ti wedi torri hwnna eitha man i fyd? Ie, just torrwch e ciwbiau fach, okay? Ond snad i chi dod i'r rasiau cyfan mewn, ond mae'n jyst mynd i gymryd bach mwy o blender i torri fel lan. Okay, so mewn yn winwns a'n cig moch ni. Nesa, garlleg. So, 2 clof o garlleg. Digon i faint i ni'n mynd i paratoi. Okay, torri gwylod bant a gyda'r crôn, pan ni'n gweud, jyst gwasgwch e am dys i ryddhau'r crôn. Haws i glanhau wedyn. Fi'n cofio'r tip na dy ti. Fi wedi defnyddio hwnna droi hwnna, achos mae'n ffigli fel arfer, yn dwi? A mae'n ffidlu fi fan hyn. O'r ystyrdnig. Good tip yna. Ti'n siarad i gyflym. Ie, mae'n gweithio hanner amser. Fanta'r crôn. Jyst rwygwch hwnna'n, jyst torrwch e lan, pieces bach, a mewn nhw i'r sosban hefyd. Ysgwyd am bwyty. Cadwch yn troi. Mae lot o halen yn y cig moch, a bydwch wedi gormod mewn, ond fi'n licio rwy'n tyma bach, jyst i helpu gyda'r winwns. Halen yn denu'r lleithder mas a wedyn yn stopio nhw'r glosgi. A bach o phupur hefyd. Ac yna, un i'n mynd i adio nesaf, yw bach o teim fresh. So, teim fresh, yn blasu'n hollol gwahanol i'r teim sych. Os nad yw'ch o stwff fresh gyda chi, gallwch chi defnyddio'r stwff sych. Ond os mae'r opsiwn na i gael? Fresh yw'r gorau ar gyfer hwn. Dwi'n gofalus. So, beth mae'n neud, mae hwn yn stwff ifanc iawn, dwi ddim heb troi fel pren. So, mae hwn yn mynd i blendio, mae hwn yn mynd i coginio'n iawn. Os oeddi'r teim yn bach mwy hen wrth i fe tyfu, y pren, tynnwch y dail bant. Bydwch y bit ar brigau. Ond jyst mae rhwygo fe, adio fe mewn at yn cawl ni. Gwynt neis dy hwnna nawr. Mae'n snadio elfen bach neis at yn cawl ni, fan hyn. Ysgwyd hwnna'n bwyty. A beth stan ni nawr yw ffa cannellini fi'n defnyddio fan hyn. Gallwch chi defnyddio unrhyw ffa gwyn mewn ffordd. Butter beans, maen nhw bach mwy o seis, haricot beans fel baked beans, tomato sauce, chi'n gweld lan i chi beth chi'n gwneud. Fi wedi golchi rhain, ond chi'n gweld dal fel bach o starch yn nhw, hwnna'n iawn. Ond golchwch nhw os chi'n prynu nhw'n tin, neu os chi'n socio rai sych eto, golchwch nhw eto. Mae hwnna'n iawn. Ti'n rhoi rhain mewn fel ma nhw wedyn? Fel i ma nhw, ie. Felly cael i faint sydd hwn erbyn y diwedd? Bydd hwn yn bwyda ti 3 neu 4, neu gewch chi 3 bowlen fawr, lan i chi. Gallwch chi Dibynnu pa mor llwglyd wyt ti? 2, lle. Torth o fara, ti'n bod. Reit, so mewn hwnna. So, cam nesaf, mae'n twtch o gwyn, dim gormod. Gan bod o gen i barod ers yr botel ar agor, ie. Botel ar agor, twtch o gwyn, adio elfen eto, ac yna stoc llisiau stan ni fan hyn, neu gallwch chi defnyddio stoc iwr lan i chi. Sim reol benda mae'n rhaid defnyddio hwn lan i chi. So mewn yn stoc ni, a beth ni moyn neud nawr, yw berwi hwn yn galed. So beth ni'n meddwl berwi'n galed yn uchel, tua 10 munud. Cyn bod chi'n dechrau'r broses i wneud pwre, chi'n moyn i'r ffa i torri'r crôn, a chi'n moyn i'r dechrau torri lawr yn y cawl. So ti'n berwi fe nawr, heb y clawr? Heb y clawr, gadewch i fe berwi. Ond eich mae'n cadw llygad, bod e ddim yn sticio wrth gwylod y sosban. Os wnaeth e dechrau sticio, trwch gwres lawr a newidwch y sosban. Os wnaeth wedi dechrau, wnaeth e cario ymlaen. So beth stafi fan hyn nawr yw un cawl sydd wedi bod yn coginio am tua 1/4 awr yn galed. Mae'n twli'r blender trwydd fe'n gloi. Fi wedi bod trwydd fe unwaith, ond gewn ni jyst i pulsio fe'n gloi nawr. So ti eisiau hwn yn llifn iawn, ie? Eitha llifn. Dwi ddim yn mynd i fod yn mor llifn na bydde cawl tomato, oherwydd y ffa sy'n dda fe. Mae wastad yn mynd i bod bach o textured beans yn dda fe, ond mae'n mynd i bod yn eitha llifn. Just i gorffen off. Ti declyn bach handi hwnna. Ie. Gynnwch. Mae'n pen yma, dwi'n meddwl. Neu blas fach. Dwi'n trio hwnna, ni bach yn araf ar y joc. Handi. Handi. Bach o phupur. Ac yna, mae'n bron yn farod i weini, oce?
So mae hwn yn bryd o fwyd, rili, yn diwedd, gyda popeth sy'n mewn yn y fe. Cos mae'n bell i gawl, i ti'n gwybod mae rhywbeth fel snack bach neu rhywbeth, a mae hwn yn mynd i fod yn bryd. Mae'n tipyn o gawl. Mae'n pethau drwchus, so mae'n iawn i fyta. So mewn na'n... Neis. A gen ti bach o fara fanna, beth ti wedi dod efo chdi o shots, pa fath o fara? Na, sdim ots, lan i chi beth chi'n bita. Byddwn ni'n defnyddio stwff eitha plaen, byddai rhywbeth, os byddwn chi'n defnyddio bara tomato, stwff byddai siwr ddim yn gweithio yn neis iawn, ond sourdough fi wedi penderfynu defnyddio, yn gweithio neis iawn gyda cawl. O, lyflu. Gret, diolch ti.